кӑтартнӑ, унӑн хӑйӗн ӗҫченлӗхне кӑтартнӑ, хӑйӗн пултарулӑхне, хӑйӗн мӗнле ҫителӗклӗхне кӑтартнӑ, тӗнчерен хӑйӗн кӑтартасшӑн пулнӑ хӗрарӑм пысӑкласа пурӑнасшӑн, хӑйӗн ҫемйине, хӑйӗн пурнӑҫне, хӑйӗн ачисене. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм пурнӑҫа сыхласа пурӑнакан ҫын. Чӑваш тӗрринче шурҫӑ тӗрӗ хупланӑ. Усал тесе сыхланӑ теме хӑйсем ҫемьене. Лариса Борисовна. Ҫавӑнпа та чӑваш тӗрри вӑл Аверех сыхламалли тӗрӗ пулнӑ пуриншӗн те. Халӗ пӗр паян тӗрлесшӗн чи малтан пуҫлатпӑр ҫак тӗррен, росписьпелен. Тӗрленет роспись вӑл мӗнле пунктирпала кашни йӗре, кашни йӗрӗн чи малтан ҫакӑн пек росписьпелен йӗрлесе тӗрлесе пынӑ. Ак ҫак тӗрле тоже пурне те тӗрленӗ малтан росписьпе. Кайран уже тултарнӑ. Ҫакӑн пек тултарса тӗрленӗ те, и ун хыҫҫӑн вара хурапала туса, если ҫакӑн пек пӗр хут ирттерсессӗн, иккӗмӗшӗ уже кӑштах пулманнисене уже иккӗмӗш хут ирттернӗ, а или сразу туса хӑварнӑ. Мӗншӗн тесен ҫутӑ чухне вӗсем тӗрленӗ роспись мӗнлесене точкӑсене тунӑ. Кайран вара тултарса тӗрленӗ уже кӑштах Тӗттӗмрех чухне те ӑшӑ тӑма пултарнӑ. Мӗншӗн тесен ун чухне свет пулман, хут пулман. Вӑт мӗнле туса ӗлкӗрнӗ, мӗнле туса пурӑннӑ пӗлместпӗр. Эп халь уже хӑҫантанпа 40 ҫул ытла чӑваш тӗррипелен ӗҫлетӗп. И ӑнланма пултараймастӑп, мӗнле вӗсем ӗлӗкхи тӗрӗсене ҫавӑн пек вӗтӗ-вӗтӗ шалкӑ илсе килмерӗ ман ыйтса ҫӳремелли нумай, нумай. Сарӑсем ҫинче сохраниться. Сарӑсем кӑна мар, вот особенно мана тӗлӗнтерет тури чӑвашсен. Тури чӑвашсен вӗсен ҫав тери вӗтӗ, вот ситчӗтсенче тӗрленӗ каждый клеткине мӗн туса масмаксем тунӑ, сурпанӗсем, вӗсем ҫав тери пуян вӗтӗ тӗрӗллӗ, ҫакӑн пек в основном вӗсем росписпе тунӑ. Ҫипписене шутласа. Ҫипписене, пӗтӗмпелен каждый ҫиппине шутласа, вӑл чӑваш тӗрри вӑл шутламалли тӗрӗ. Вӑл клеткӑпала шутласа икӗ клетка икӗ клетка малалла, вот так ҫак тултармалли икӗ клетка малалла, пӗр клетка каялла. А росписи вӑл каждый клеткине шутласа, каждый клеткине ертсе пырса мӗнсӗр тӑваҫҫӗ эрешсем тунӑ. Мӗнле каламалла, вӑл чӑвашӑн питӗ Кӑткӑсен те ҫав шутламалли. Унта аташа пӗр клеткине аташассан чӑваш наци йӑнӑш калатӑп. Каҫарӑр, эпӗ медийный ҫын мар, эпӗ алӑпа ӗҫлеме вӗреннӗ, ытлашши лайӑхах калаҫма пултараймастӑп тейӗпӗр. Эп лучше алӑпа туса кӑтартӑп, ҫавӑнпа может, мӗнле пулсан лайӑх каламасан каҫарӑр. Ӑнланса пырать. Ӑнланмалла пулсан пырать. Халӗ те Хумханатӑп, мана каҫар, ун пек нумай халӑхпа мастер-класс ирттермен мар пулнӑ, вӑл пирӗн ҫын пулнӑ. Ну, эпир уже нумайранпа ертсе пыратпӑр. Эсӗ ан шутлӑр, вара. Юрать, вара тата халь тата чӑвашсен, тури чӑвашсен пуҫне еще анат енсем, анат енсем чӑвашсен, анатрисем. Анат енсен вара вӗсен турисене те кӑштах илеҫҫӗ, анатрине те илеҫҫӗ. Вӗсен уже пӗрлештерсе тунӑ, вӗсен уже кӑштах урӑхларах. Анатсен, анатсен пӗтӗмпелен тулли тултарса тӗрленӗ ҫакӑн пек хӗрлӗ в основном пӗтӗм нумай-нумай тултарса тӗрӗсем, вӗсен пысӑк-пысӑк тӗрӗсем, илемлӗ тӗрӗсем анатсен. Вӗсен сурпанӗсем те тӗрленӗ. Хӗрлӗ тӗслӗ сурпан ҫинче вот ҫавӑн пек вӑл тӗртсе тунӑ. Тӗртсе те унтан тата ун ҫине тӗрлеме те пултарнӑ. А тури чӑвашсен вӗсен пирӗн анат енчисен, ханлӑ анат енчисенне тури чӑвашсен метр 20 метрта 20 метрта метр ҫурӑ самый вӑрӑмми. И вӗсен ҫакӑн пек ансӑр хӗррисене уже ҫакӑн пек росписпелен тӗрленӗ. Анат енчисен пирӗннипе те хӗрнипелех, но вӗсен тӗрри сахалтарах, тӗртни сахалтарах, но тоже питӗ илемлӗ. Анат ен вара хӗп хӗрлӗ пӗтӗм вӗҫӗсем. Тӗртсе тунӑ, унта ялтан тӗрлесе тунӑ питӗ илемлӗ тӗрӗ. Так, эпир малтан халь, наверное, тӑватпӑр роспись. Пӗр ман распечататтӑм туни манса хӑварнӑ каҫарӑр. Халӗ туса килеҫҫӗ. Халь каждый клеткӑран ҫакӑн пек пунктир палан пӗр клетка пӗрне пропускать тӑватӑр, пӗрне тӑватӑр, пӗрне пӑрахса ҫакӑн пек туса тухатпӑр. Хура йӗрмерен. Унтан тата ҫакна тусассӑн, ку пӗрремӗш хут ҫакӑн пек иртнӗ, кайран вара ҫаксене тултарса пынӑ. Пропуск. Кӑна тултарса пырсассӑн вара тӳп-тӳрӗ йӗр пулать. Ак ҫакна килсе пӑхма пултаратӑр. Вӗсем пурте икӗ енлӗ тӳрӗ. Икӗ енне те пӗр пек пулса пырать росписьпе. А кунта уже пурте ун пек мар, кунта тултарса тӗрлени те пӗр енлӗ те, пӗр енпе вӑл уже ҫакна килсе пӑхма пултаратӑр. Кунта икӗ енлӗ тӗрӗ пур, а ку уже ку икӗ енлӗ чӑвашӑн пулнӑ пӗр енлӗ, икӗ енлӗ, икӗ енчен те пӗр пек тӗрӗ. Вӑл уже икӗ енчен те тӗрленӗ. Аксак мӗнкелен хантӑс палан тултарса тӗрленӗ икӗ енчен те. Вара уже пулнӑ вӑл хантӑс. Пӗр енли пулать гладь пек тӗрлесе, тахҫан пек тӗрлесе тултарнӑ пулнӑ. Унан вара хура картӗре тӗрленӗ, вӗсем тоже тултарса пӗр енне кӑна пулать куҫарса пырса. Или же ӑна вара чӑрмалла пулнӑ, чӑрмалла вӑл пӗр пӗр еннерен пырать ҫакӑн пек. Юрласа пыран та и рисунок пулса пырать. Каҫарӑр та, сразу туса пӑхмастпӑр-и? Тӑвап, тӑвап. Юрать. Давайте халь Тӗрелесе хӑвармалла мар. А кунта камӑнне эп кӑтартасшӑнччӗ, камӑнне тӗрленине кӑтартасшӑнччӗ сире. Сире килсе Малтан ҫиппине мӗнле витӗрмеллине кӑтартмалла сана. Ҫиппине витӗрме пӗлмелле. Пуҫласа ямалла мӗнле. Пӗрре хутлатӑр, кунта юлать акӑ петсӗр. Пӗрре ҫурмалла хутлататӑр та, ҫакӑн пек хутлатса, капла туртса илсе, И вара кунта юлать петселка. Ҫак петселки берем. Хазыр, хазыр, хазыр.